cuarto y último video del unboxing. Este es de Macy y Sephora. Del Sephora es el que pasó recién. De Macy solo estuve agarrando una cosa, que es la base de Dior, que es esta. Y en el Sephora estuve agarrando algunas cositas. Y estuve agarrando estas mascarillas que son de caviar y de PDRN de salmón. También estuve agarrando este set de blushes de Danessa Myricks. Y estuve agarrando las gotas bronceadoras de Makeup by Mario, que son estas. También estoy agarrando el concealer de Half Lab de Lady Gaga, que es muy famoso, ¿no? Y siempre lo he querido probar porque dicen que es muy bueno.